Komati ndesinaigula guys. Aminoigula ndi ndani. Aminoigula nkhani imene ndi ndani akuti IMCP achita chipongwe masistere. Manans. I don't know. Inende aminoigula ndani. Nkhani imene awachita chipongwe mtundu wanji. Zakhala bwanji guys. Thank you. Uyu ndi Cliff Chinyama. Activist wanyuwana yemwe uja amene samaopa kena kalikonse. Right? Amalawi azaga mukuona boma loipa mtima, boma lankhanza, boma lofuna kuthana ndi munthu wina aliyense amene wadzuka kuti athane ndi MCP ikutuluka kuonesera anthu nkhanza zosiyanasiyana. Pakatipa Bishop Ansusa anangopereka maganizo awo chifukwa wina aliyense amakhala ndi maganizo ake okhuzana ndi ripoti yomwe yatuluka yani kuti ya Saulo Chilima. Mukuona zomwe zachitika, zigawenga zanyamuka kupita kukalimbana ndi masistere, kufuna kukathana nawo masistere, kukapanga chipongwe masistere anthu a Mulungu. 4 days sinati Malawi wina aliyense apano pa mwina mosakubisirani akuganizira kunena kuti chiwembu chimene chijacho chapanga ndi chani kuti ndi MCP. Chifukwa MCP ndi yomwe imakhala ni mchitidwe khati umene chofuna kuthana ndi chani kuti ndi wina aliyense kuti akhale silence, wina aliyense akhale ni mantha mdziko muno. Koma njira yomwe mwayamba ifunso langa la kwa inuyo MCP, kwa inuyo boma ya Lazarus Chakwera, kodi mupanga chipongwe anthu angati? Tifuna tikusimikizireni 2025 uyoyo ngati simuzitenga bwino, ngati mchitidwe uwu upitirira kuzakhala door to door. Ifeso sitingalole ndipo pakana inuyo mutiphe kapena ifeso ndithu tifere dziko lomwe lino kuti zapangaso door to door ndikuthanaso ndi munthu wina aliyense amene timamuganizira ife kuti ndi amene amakolozera zipolowe, amene amakonza ziwembu kuti anthu azichitiridwa nkhanza m'Malawi muno. Nafeso tizakwanisa kuyenda door to door ndikuthana naye. Chifukwa inuyo ndiye sikuti ndi anthu otsogola amene mumatha kupanga zipongwe. Alipo anthu ena amene amakwanisa kupanga zipongwe koma anthuwo amaopa malamulo. Ndipo kuti anzathu malamulo ali m'manja mwanu. China chilichonse mungachite inu simungafufuzidwe, mumatha kupondereza chinthu china chilichonse. Nafeso kumbali yathu tizatilolera kuti inuyo mutipange chinthu china chilichonse, kakutimanga kakutipha, koma nafeso tizafuna kuti tipange chinthu chona kuti inuyo chizakupwetekeni. Mwina mchitidwe umene omwe waupando omwe mumakhala mukupangira anthu muzausiye. Timaziwamo m'manyumba mwanu, mayendedwe anunso omwe mmayenda inuyo timatani kuti timaziwa. Chifukwa tikukuziwane amene mukolozera chani kuti zipolowe, tikukuziwana anthu amene mukubwera pa mbalambanda kufuna kuti Malawi wina aliyense asatani kuti asalankhule mdziko muno. Tikukuziwani kuti wina aliyense amene mukupanga kuti wina aliyense otsutsana naye muthana nanu, ife timakuziwani. Ndi 2025 uyoyo tikusatiraninso ni maganizo anu. Dziko linolo ndi la Malawi, dziko lino si la munthu. Kubwera kwa inuyo pa mpando wa yani umene wo Lazarus Chakwera pasakhale chiopsezo kwa Malawi, asakhale Malawi wina aliyense njenje. Inuyo nthawi yanu yomwe munayikidwa pamenepo simunakwanise kuchitira Amalawi zinthu zabwino. Ndi ngati Amalawi akutsutsana nanu pa zichitochito zanu zotani kuti zoyipa zomwe inuyo mumakhala mukutani kuti mukuwaonesera anthu pa zaka 4 zomwe mumakhala pa mpandowo. Ndiye lero mukufuna kuti anthu asadandaule, mufuna kuti anthu asalankhule, tichite mantha tinjenjemere dziko muno. Izodo zimenezo sizitheka. And ife tifuna tikuwuzeni kuti mulandu wa Saulo Chilima, kuphedwa kwa Saulo Chilima, inuyo a president Chakwera muzayankha ndithu. Anthu ena aliwonse amene akukhuzidwa pa mulandu umene uchi, chifukwa anthu alipo muzayankha, chifukwa inuyo boma lanuli zivute zitani anthu alichonse. And zija mukuganiza kuti zobera kapena zotani kuti inuyo anthu akazalengeza kunena kuti inuyo mwawina. Anthu chifukwa chikhulupiriro cha munthu wina aliyense akuchita kuziwa kuti MCP si kuwinaso. Kuzayerekeza kuzaulengeza inuyo kunena kuti MCP yawina, muzaona moto uzayaka nziko muno. Anthu azazipereka.
andi zomwe zikuchitika ku Mozambique zijazo mkhulupirirani kuti Malawi munozarani kuti zizachitika. Anthu sakulola kuti MCP irani kuti ilamuleso. Andi izozo tifuna tikusimikizire ndi mukamapanga ti maplani tanu khatobera totani koma Malawi sakulola kuti MCP ilamuleso mdziko muno. Zisanzo tinazo tsiku lomwe lino apita Mutharika analengeza kuti atani kuti awina 2019 koma Malawi chifukwa mtima wawo anafunisisa kuti boma limene chalo lichoke ndizija zinatani kuti zinachitika izi. Anthu ake ndi omwe aja anakuthandizani achawo amene mwaonesera nkhanza anakuthandizani kuti boma lapita Mutharika lichoke ngakhale litalengeza kuti lawina. Omwe aja ndi amene akuchoseni niyo pachani kuti pampano. Omwe aja sazavomeleza zosatira zina zili zonse zachani kuti zachisankho. Chifukwa nkhati ife tikufotokozerani kunena kuti Smartmatic isagwire ntchito. Uyuyu ujene commissioner uyuyu wa MEC atule pansi udindo Mai Annabel Ntalimanje ndi zinthu zomwe iniyo mukanayenera kuzikonza pano musazadikire kuti zinthu mazi achite chani kuti mazi achite karondo chifukwa china chilichonse chomwe chizatuluke chonena kuti MCP yawina palibe munthu amene angazarani kuti angazavomere chifukwa anthu amaziwa anthu ankakambaza chani kuti za Mai Genius watsutsa iye Mai Genius akuoneka kuti iye anatenga mbali lero Mai Genius analowa chipani chani kuti cha DPP kusoza kuti zomwe anthu ankaganizira kuna kuti Mai Genius anathandizira DPP zinali zitotani kuti zona ndi chimodzimodzi uyuyu ngati anthu akusindika kuti Annabel Ntalimanje ndi wachani kuti ndi wa MCP ndipo sangalo kuti MCP itani kuti iluze sangapangise zisankho za chilungamo akuyenera atule pasi udindo mnene usatira zimene andi zimene zonse ndizona ifoti Annabel Ntalimanje ndi magazi achani kuti MCP koma mukuzilekerera zinthu zija kuti zifike patipo kuti ndi zino sono mukupanga zona kuti wina aliyense amene akufutsana nanu mukumatulusa aziwembu mukumatulusa zikwanje kuopseza koma tifuna tikusimikizeni 2025 yoyo ifeso moyo tiupereka wa dziko lache liliro lomwe lino tiponda pena paliponse wina aliyense amene akukhuzidwa ndi wina ndi amene akupangisa zipolowe amene akukhazika kuti anthu Malawi munomo azikhala mwamantha ifeso tithana naye ifeso titani kuti tithana naye chifukwa ife tikukutani tikukuziwani sitikuchitaso mantha andi ziwembu zimene zijazo zachitika kuti kokoti ndi kwa masisters ichi mwazikonza ndiniyo chifukwa iniyo ndi amene poyambirira mwatulusa chani kuti amapemphero afege aja mwalephera zimenezo ndimene mwapangano izizizi koma tifuna tikuwuzeni mukulimbana ndi anthu a Mulungu palibe munthu amene analimbana ndi anthu a Mulungu nkhondo imene anayitani kuti anayipambana inuyo ulamuliro wanu uwowo ndikusimikizirani ukutha 2025 panopa ulamuliro uwowo ukutani kuti ukuchoka ndipo mukhala mukumangidwa pa milandu ina iliyonse imene mwatani kuti mwapalamula. Like, share, Malawian cameras, right.